Эфирді яңылықтар хезмәте дәвам итә. Студияла Әлфия Хамитова. Бүгінгі төп темалар хакында кыскасы. Халыкара әсәйләр көне билдәләнде. Легендар Буранбай сәсән тарихчы Рамадан Үтәгуловтың 14-нче китабы дөнья күрде. Хаклы ялдагылар сафы тулланды. Баймак телевидениеһы яна прайм тайм еңеүсеһе. Ә хәзер ушы һәм башка яңылыктар хакында кыскасы. Өфөлә тәү тапкыр тележурналистлар өчен махсус укулар оештырылды. Бүген республика кала һәм районнарында 30дан ашу телерадио студия эшләй. Район һәм кала халкын урындагы яңалыктар белән таныштырусы төрле төбәк хәбәрчеләре, операторлар һәм видеоинженерлары был көндә үз эшенең оттагы булган белгечләр белән аралашты. Шулай ук телевидениелы тел тазалыгы, яңалыктар төшерү нескәлектәре хакында тәҗрибә уртаклашты. Көндең икенче яртыһында елда узгарылып килгән Prime Time телевизион конкурс җиңүчеләрен бүләкләү саралары узды. Быел был конкурска 160 самаһы эш тәкъдим ителгән. Безнең иҗади төркем мәдәни, рухи характердагы материаллар тәкъдим итеп, конкурстың бер номинациясында еңүче исеменә лаек булды. Баймак телевидениеһы махсус диплом һәм Prime Time статуэткаһы белән бүләкләнде. Телевидение эше ул команда эше, онда бер генә кеше бер нәмәләр килтереп сыгара алмай, онда мөхәррир, оператор, монтажлаусы һәм башка бик күп кешеләр, тавыш режиссеры, гример, шулай ук водитель, улар менә бер тапшырылды эфирга сыгару өчен тотыш команда эшләй бит инде. Шуңа күрә менә ошо эштең төрле ягын асып күрһәтергә тырыштык инде һәм һәр бере үз урынында, уларның менә ошо телевидение эшендә үз роле бар, шуларга без игътибар итәргә тырыштык инде бүгенге көндә. Ноябрьдән һуңында әсәләр көне билдәләнә. Ошо уңайдан тормыш башлангысы дөнья тоткыһы әсәләргә арнап төрле саралар үтте. Йөрәк йылым һезгә әсәйләр исемле әдәби музыкаль кисәле бөек исем йөртүчеләргә багышланды. Сарала район хатын-кызлары советы агзаларыннан тыш Башкортстан дәүләт йыелышы корылтай рәисе урынбасары депутатыбыз Юмабика Ильясова һәм Башкортстан хатын-кызлар берлеге рәисе Рәшидә Султанова катнашты. Бүген ата-әсәнең баланың мәнфәгатьләрен яклау, гаилә институтын һаклау дәүләттең төп бурычларының береһе. Имен гаилә, яшь буынды сәламәт тәрбияләү тәү сиратта хатын-кыздан башлана. Халык иҗады үзәгендә үткән әдәби музыкаль сарага төрле өлкәлә яхшы эшләгән әсәйләр, өләсәйләр йыелды. Сара барышында әүдем эшмәкәрләре өчен районның бехисап хатын-кызлары дәүләт йыелышы корылтайдан рәхмәт хаттары алып куанды. Әсәйләрнең кулында безнең киләсәгебез, ләкин шул ук вакытта билдәләп үткән килә, без буна үткән арнала безнең парламентыбызда әсәлекте, балалыкты, гаиләне һәм аталыкты яклау буенча законның гамәлдә ничек тормышка ашырылу буенча түңәрәк үтәл үткәрдек һәм унда демография буенча, шулай хаклык, һаулык хаклау өлкәһендәге һәм социаль сәясәттәге бөтә авыру нөктәләрне билдәләп үттек дип әйтергә була. Киләсәктә был юнәлештә эшләһе эшләр байтак, чөнки безнең республикабызда тәүм һәйбәт булган хәлдә лә Урал аръягы районнарында да шулай ук гомернең кыскалыгы күзәтелә һәм был безнең яшь әсәйләрнең һаулыгына ла бәйле һәм шулай ук безнең ир-егетләрнең һаулыгына ла һәм бүтән безнең тормышыбыздагы кайбер күңелле хәлләргә лә бәйле. Хәзерге вакытта һәр авылда тиерлек хатын-кызлар советы, агайнәләр клубы эшләй. Тап уларның эшмәкәрлеге урындарда гаиләләрне һаклау, балаларны яклау кебек әдәп-әхлак коралларына кайтып кала. Буннан тыш гореф-гадәтләрне, онытыла барган юлларны тергәдәү агайнәләр, хатын-кызлар иңенә төшә. Ошондый фидакар хезмәтләре өчен күптәргә Башкортстан хатын-кызлар союзыннан почет грамоталары тапшырылды. Баймак минең өчен, безнең республика өчен, ул республиканың алтын бишеге дип әйтермен миндә. Менә Баймактагы барган эшләр, особенно социаль мәсьәләләр, хатын-кызларның активлыгы, башка райондар миңа нитә алмас, теге үпкәли алмас. Һездәге күк активлык, һездәге күк менә шундай зур кимәлдә, югары кимәлдә эшләү менә юк дип әйтеп булмай, нирәк, күлпәнерәк бара. Баймакта һәр бала илгә бүләк акцияһы дип игълан иттеләр. Шуның буенча эшләнек һәм имен гаилә проекты төзенеп, буга ярашлы без әсәйләрне үзләренең гаиләләрендә балаларын матур итеп тәрбияләһеннәр, гаилә имен булсын өчен төрле эшләр алдык инде.
Әсәйҙәр көнөнә бағышланған әҙәби-музыкаль сарала шиғырҙар уҡылды, кескәйҙәр тарафынан йыр-бейеүҙәр башҡарылды. Шулай уҡ шағирә Йомабикә Ильясова призына «Рухымдың аҡ ҡошо» бәйгеһенә йомғаҡ яһалды. 3 номинацияла еңеүселәр билдәләнде. Әлфиә Хәмитова, Рим Янтурин, Яңғылыҡтар хеҙмәте. Хәҙерге заманда ғаиләлә күп бала тәрбиәләүгә барыһы ла баҙнат итмәй. Күп осраҡта ғаилә бары тик 1-2 бала менән генә сикләнеп ҡала. Совет осоронда иһә ғаиләлә 5 һәм унан да күберәк бала ғәҙәти күренеш ине. Ундай әсәләрҙе дәүләт әсәлек даны орденынан бүләкләй. Әсәгә 7-нсе, 8-нсе һәм 9-нсы бала өсөн әсәлек данының 1-нсе, 2-нсе һәм 3-нсе дәрәжәһе бирелгән. 10 һәм унан да күберәк бала тәрбиәләгәндәр герой әсә исеменә лайыҡ була. 1944 йылда барлыҡҡа килгән дәүләт наградаһы Баймаҡ районынан барлығы 431 әсәгә тапшырыла. Үҙ ваҡытында герой әсә миҙалына лайыҡ булған инәй менән беҙҙең ижади төркөмдә осрашты. Мәрәҫ ауылынан Байрамғоловтар йорты ваҡытында балалар тауышынан гөрләп торған. 13 балаға ғүмер биргән Ҡәмбәрнисә инәй йортонан әле лә кеше өҙөлмәй. Ял байрамдар етеү менән балалар тыуған нигеҙенә әсәләре янына ашыға. Ғүмер буйы колхозда эшләп хаҡлы йылға сыҡҡан герой әсә бөгөн кесе улы менән йәшәй. Әле Ҡәмбәрнисә инәй дин юлында бер намаҙында ҡалдырмай уҡып килә. Бер дә зарланманым мин. Зарланманым. Күмәк бала тәрбиәләйем тип, унда сабып, мында сабып. Ярҙам эҙләп йөрөмәнем. Барып, хөкүмәттән дә һорап ултырманым, нидән дә үҙебеҙҙең көс белән үтердек балалар. Герой әсәне килеп бирҙеләр өйгә. Бүтән медаль, ордендәрҙе кисәге көндә лә миңә берәү әйтеп тора. Кенешкәһе ордены ла шунда булғандыр инде. Кенешкәһе беҙҙә ята. Килеп сыҡты китап араһынан тип. Оло эштә булыуына ҡарамаҫтан һаман да йәшлек дәртен юғалтмаған, йорттағы һәр эште башҡара тиерлек. Балаларына, туғандарына хәстәрлекле, киң йөрәкле туған ул. Бынан 10 йыл элек мәрхүм булған тормош иптәше менән 50 йыл татыу ғүмер итәләр. Алтын туйҙарына бер нисә ай ғына тулмай ҡала. Ауырлыҡтарға бирешмәй, Ҡәмбәрнисә инәй барыһына ла терәк. Уның үҙенең генә 13 балаһы түгел, беҙҙең дә, бөтәбеҙҙе лә хәстәрләгәс, ул сикһеҙ киң йөрәкле, шундай мул, ул саф, еңгәйбеҙҙең таҙа. Бына күмәк балаларлыҡ эшләрҙә бәлки уны булдырыуы ҡыйындыр, ә еңгәйҙә ул һәр ваҡыт бар. Аштың муллығы, таҙалыҡ, тәртип. Бына ошолай ҡунаҡ килһә, бер балала ҡунаҡ араһында йөрөмәй, шундай тәртип. Улар һуғып та, әрләп, ҡысҡырып та тормай, бына шулай өйрәтелгән. Беҙ уларҙан пример алып, беҙ дә шулай үтәргә тырышабыҙ, балаларыбыҙ ҙа. Олоғайған көнөңдә ҡәҙер хөрмәттә, ихтирамда йәшәү, үҙ ваҡытында алһыҙ-ялһыҙ хеҙмәтең, түккән көсөңдөң һәм матур балалар үҫтереүҙең емеше. Быға 13 баланы аяҡҡа баҫтырған, бынан тыш йәндәрен тәрбиәләшкән Ҡәмбәрнисә инәй Байрамғолова асыҡ миҫал. Ул ысын мәғәнәһендә герой әсә һәм әлегәсә был оло исемгә тап төшөрмәй. Хәҙерге ваҡытта 1-2 бала менән дә сикләнгән, тормошҡа зарланған йәштәргә ошондай оло йөрәкле инәйҙәрҙән үрнәк алырға кәрәк. Әлфиә Хәмитова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңғылыҡтар хеҙмәте. Ошо көндәрҙә Сыңғыҙ ауылының мәҙәниәт йортонда мәғариф ветераны, крайды өйрәнеүсе, Сибай ҡалаһының почетлы гражданы, яҡташыбыҙ Рамадан Үтәғуловтың «Легендар Буранбай сәсән» китабының исем туйы һәм 25 йәшлек юбилей кисәһе үтте. Сарала абруйлы ир-уҙамандың ижадташ дуҫтары, улдары, ауылдаштары ҡатнашты. Ябай крәҫтиән малайынан алып, үҙ тырышлығы менән юғары дәрәжәләргә өлгәшкән абруйлы уҙаман, педагог һәм тарихсының был 14-нсе китабы. 75 йәштә булыуына ҡарамаҫтан архивтарҙа ҡаҙынып, тынғыһыҙлығы арҡаһында ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә «Легендар Буранбай сәсән» китабын донъяға сығара. Йыйынтыҡта Буранбай сәсәндең тормошон сағылдырған очерктар һәм мәҡәләләр, шулай уҡ ошо төбәктәге халыҡ шәжәрәләре, Буранбайҙы данлаусы шиғырҙар, йырҙар урын алған. 9-нсы тиҫтән ваҡлаған автор киләсәктә лә яңы әҫәрҙәр тураһында яна. Һау булһам, исән һау булһам, мин әле Буранбай тематиканы дауам итәсәкмен. Бигерәк тә Буранбай ауылының, я булмаһа Кенйәбәт ауылының тарихын яҙырға тип ниәтләнеп йөрөйөм. Әле Баймаҡ тарихы бөтмәгән. Сибайҙа ла әле хеҙмәт итәһем бар, яҙыша торған темаларым бар. Мин әле хеҙмәттә.
Йыр-моңга сорналып барган саралар Рамадан Исмәгыйль улы хөрмәтенә матур һәм изге теләктәр күп яңгыраны. Авторды тәбрикләргә иҗатташ дуслары, тугандары төрле тарафтан йыелган ине. Халкым, илем, телем дип үзен физа кылырга әзер кеше. Шунда шәхестәр булһа, безнең халык бер гасырда үтмәс. Ысынлап та тормышын, тууган ягының бай тарихын өйрәнергә, данлы якташтарының язмыштарын киләсәк буынга yetkерергә ынтылган Рамадан Утагуловка иҗат комарының хүрелмәвен, бәхетле картлык кисерүен теләгебез килә. Виләсәет вә Хәйдәр Көмешбаев, яңалыктар хезмәте. Хаклы ялга сыгу күптәр өчен тыңгыһы тормыштың бер осырына йомгак яһау. Ошо көндәрдә Нигъмәт авылында, хуҗалыгында озак еллар фидакар хезмәт иткән, тугры тормыш юлдашы, балаларына үрнәк булган 6 уҙаманды хаклы ялга оҙатыу кисәһе узды. Гомернең был дәүрен берәүҙәр һағайып ҡаршылаһа, бәғзеләргә хаҡлы ялда тормош саҡ башлана ғына. Хаҡлы ялды лайыҡлы ҡаршы алыу кеше ғүмеренең яңы осоро тип билдәләй Ғайсиндар. Сөнки барлыҡ бурыстар үтәлгән, балалар башлы күҙле булған, хәҙер инде үҙебеҙ өсөн генә йәшәргә ҡала ти улар. Хаҡлы ялда булһалар да бер минутта тик тормайҙар. Дуҫтары менән һунарға йөрөйҙәр, баҡса тултырып, йәшелсә емеш үҫтереп, шәхси хужалыҡ тотоп йәшәйҙәр. Хаҡлы ялда bu хаҡта өйҙә ултырып илмәй бит әле, бая эшләп йөрәнгәс. Bir minut ultara gilmey indi. Bayağı bar helse tarışabıdı indi. Min bәхетлемен. Неме әйткем килә инде. Бер шагыйрь әйтмешләй, Хөсәйн озата кил гомеремдә яшәлмәгән йылдарында. Залда утырыусы ир уҙамандар төрлө өлкәлә хеҙмәт иткән һөнәриәләре. Барыһының да 40 йылдан ашыу хеҙмәт стажы бар. Уларҙың башҡараһы эштәре эшләнгән, йорт һалынған, балалар үҫкән, ағас ултыртылған. Олатайҙарҙың теләге бер, ҡалған ғүмерҙе тормош юлдашы менән балаларҙың йән-йәнсәрҙәренең көйөнөстәренә ҡыуанып йәшәү. Әммә уларҙы шулай да заман проблемаһы булған эшһеҙлек тә борсой. Йәштәр үҫмегәндә ҡыйын саҡтар бит. Үзгәрештәр эшһеҙлек көслө йәштәргә. Беҙҙең заманда улар йәштәр өсөн арада бигерәк условиялар күп булды. Бөтә үҙемә ир-егеткә хаҡлы бурыстарым үтәлде тип әйтермен. Уҡып белем алдым, ағас ултырттым, өй һалдым, балалар үҫтерҙем. Үкенерлек түгел. Үкенерлеге юҡ. Хәҙер хаҡлы ялда матур итеп ял итергә яҙҙым. Һуңғы йылдарҙа көслө заттың абруйын күрәләтә төшөрөү күренештәре артты. Йәнәһелә донъя йөгөн ҡатын-ҡыҙ тарта. Ә был сарай һә ир-егеттәрҙең данын арттырып, уларҙы хөрмәтләүгә ҡоролоуы үтә әһәмиәтле. Эшләгәндә йөрәктәре шундай ҡыйыу, беләктәре таһыллы, дәртле, эштән дә ҡурҡмайҙар, йәшәргә лә өлгөрәләр, эшләргә лә өлгөрәләр. Шуға мин уларҙың хөрмәт йөҙөнән балаларға үрнәк булһын өсөн, мәктәп уҡыусыларына үрнәк булһын өсөн, атайҙар бына шулай була икән тигән ниәт менән үткәрергә йыйындым. Хаҡлы ял ҡартлыҡҡа юллама түгел, ә бары үтелгән хеҙмәт юлын лайыҡлы ҡулланыу осоро ғына. Виләсәет вә Хәйдәр Көмешбаев, яңылыҡтар хеҙмәте. Ҡаланың Айыҡай балалар баҡсаһында әсәйҙәр көнөнә арналған бишек йыры конкурсы үтте. Барлығы 11 әсә баларын һөйөп наҙлап үҙенең бишек йырын бүләк итте. Матур саранан беҙҙең ижади төркөм дә ситтә ҡалманы. Ҡаланың Айыҡай балалар баҡсаһында кескәйҙәргә рухи тәрбиә бирү йәһәтенән төрлө саралар йыш үткәрелә. Был юлы ойошторолған байрам бик әһәмиәтле булды. Сөнки бала кеше сәңгелдәктә тибрәлгәндә үк яҡын кешеһенең наҙлы тауышын, һөйөүен тойоп үҫергә тейеш. Конкурста үҙ көстәрен һынап ҡараусы әсәйҙәр бирешмәне. Кемеһеләр үҙ сығышын матур шиғыр юлдары аша башлаһа, бәғзеләре бишек йырҙарын музыка ҡоралдары аша еткерҙе. Һәр әсәнең сығышында күҙ ҡараһылай ҡәҙерле балаһына булған һөйөүе, көйөнөсө сағылды. Көн буйына арып, ниндәйҙер эштәрҙән һуң арып йөрөгән бәләкәс кенә бәпәйҙәр әсәһенең шул әрләүенән тыш иң беренсе шул яғымлы бишек йырын тыңлап йоҡлап китһә, уның йоҡоһо ла туйыр, уның күңеле лә шундай тыныс булыр һәм фәрештәләр уны һаҡлар дип ышанам. Шулай уҡ сарала ҡатнашыусы әсәләрҙең ҡул эштәренән күргәҙмәле ойошторолдо. Һәр әсә үҙенең күҙ нурҙары түгеп бәйләгән, теккән әйберҙәрен алып килгән ине. Безнең әсәләр бик оҫта тип әйтермен, бик матур итеп әҙерләнгәндәр, алып килгәндәр үҙҙәрен эштәрен, ҡул эштәрен.
Балаңның балаһы балдан татлы дигәндәй, Сарала шулай ук өләсәйҙәр ҙә конкурстан ситтә ҡалманы. Улар да ҡасандыр үҙ балаларына йырлаган бишек йырҙарын ейән-ейәнсәрҙәренә бағышланы. Аллаға шөкөр, ейән-ейәнсәрем менән алда йырлап тора, белә йырҙарҙы. Шу бишек йыры бигерәк тә мин уйлайым инде сәңгелдәктә үҫтерергә кәрәк балаларҙы, тирбәтеп. Борынғылар белмәй сәңгелдәккә һалмағандар. Сәңгелдәктә бала тирбәлеп ятырға тейеш. Ул әсә ҡарынында тирбәлеп, бәүлеп йөрөй ҙә, был донъяға яраҡлашҡансы уға бәүлергә кәрәк. Ойоштырылған йылы сарала һәр кем күтәренке кәйеф менән таралышты. Мында яңғыраған бишек йырҙары бала күңелендә оҙаҡ һаҡланасаҡ. Һәм дә кескәйҙәр ҙә ҡасандыр үҙ балаларына әсәнән өйрәнгән бишек йырҙарын бағышлар тигән ышаныстабыҙ. Баймаҡтың сәнғәт мәктәбе коллективы Толпар балалар баҡсаһында үтеп барған йылдың тәүге концертын ҡуйҙы. Был сара йылда ойоштырыла торған традицион концерттар итәбенә инә. Сәнғәт мәктәбенә әле генә йөрөй башлаған һәм тәҗрибә туплап өлгөргән уҡыусылар кескәйҙәр алдында үҙ оҫталыҡтарын күрһәтте. Концерттың төп маҡсаты балаларҙы сәнғәт мәктәбе менән яҡындараҡ таныштырыу, музыка ҡоралдарын, йыр-бейеүҙәрҙе пропагандалау, теләк булғанда сәнғәт мәктәбенә саҡырыу. Мәҫәлән, бейеү түңәрәгенә 4 яштан йөрөргә мөмкинлек бар. Йыл һайын инде беҙ музыка сәнғәт мәктәбе йөрөйбеҙ мына үҙебеҙҙең балаларыбыҙ менән. Мәҫәлән, беҙ бөгөн ҡурай алып килдек, думбыра, баян һәм фортепианолар, һәр балалар уйнайҙар инде. Скрипка, скрипкала бар. Үҙебеҙҙең музыка сәнғәтен күрһәтәбеҙ. Балаларға еткерергә тырышабыҙ төрлө халыҡ бейеүҙәрен. Мына мәҫәлән, беҙ бөгөн пираты тигән заманса бейеү алып килдек инде. Бүген Баймаҡ районы һәм ҡалаһында 170-тән ашыу ғаилә иҫәптә тора. Улар араһында эскән, көмөшкә һатҡан һәм балаларын тәрбиәләмәгән ата-әсәләр өҫтөнлөк итә. Район хакимиәте башлығының ҡарары менән ноябрь айында социаль яҡтан түбән кимәлдә йәшәгән ғаиләләр буйлап рейд үткәрелде. Тәү сиратта хәүеф төркөмөнә ингән граждандарҙың йәшәү шарттары, ҡайҙа хеҙмәт итеүҙәре, аҙыҡ-түлек, ҡышҡылыҡҡа яғыулыҡ менән тәьмин ителеүе иҫәпкә алынды. Шулай уҡ балаларҙың кейем һалымы, мәктәпкә йәиһә балалар баҡсаһына йөрөүе лә иғтибар үҙәгендә булды. Баймаҡтың Осипенко урамында йәшәүсе был ғаиләлә иһә ҡатын кешенең әлегәсә эсеп ҡалыуы, йортто йылытыу өсөн бер киҫәк утын юҡлығы ғаиләләге 2 баланы приютҡа оҙатырға мәжбүр иткән. Дрова купить, короче, и детей нам отдадут. А дров нет, да? Дрова есть, но не хватит на зиму. Дрова должны были вечером привезти, сегодня нет. Социаль ғаиләләр буйынса рейд ауыл биләмәләрендә лә үтте. Ҡыҙғаныс, бөгөн үҙҙәренең тормоштары өсөн бер ниндәй ҙә яуаплылыҡ тотмаған был кешеләрҙең йәшәү шарттарын дәүләт ҡайғыртырға бурыслы. Башҡортостан юлдаш телевидениеһы урындағы телестудияларҙың сығыу ваҡытына үҙгәрештәр индерә. Шул сәбәп менән беҙҙең был алдыналағы тапшырыуҙар шаршамбынан ваҡытлыса эфирға сыҡмауы ихтимал. Программаларҙы күҙәтеп барығыҙ. Ошоноң менән беҙҙең бөгөнгө сығарылыш тамам, артабан һеҙҙе һауа торышы һәм реклама көтә. Ә беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән хушлаша. Һау булығыҙ.